Inter State Inter District Border Vigilance Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon iktha. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso along Inter State Inter District Border Vigilance Committee atum pen pherangke amei kephapon. Jasemet pet bangso ajaimek kedengpon nangkok athe lake rong 36 abangke Nagaon district si dodunkok, lasi non abangke lapu Karbi Anglong arlosi la rong 36 sitame methang alongri methang ahapat alongsi chedodun-et nangpo mate dopet nangpo pusi pherangke amei kedopon along pangdakpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Lasi neli ladak arong amen tok anu jo. Arong amen ke ladak la rong 36 le di. Lasi ihin ta neli nanglitum aphan than pachinipo. Isi ke Amguri gaon pulo, lake hu Oguri anlo. Lapen de Beltola pu ta hala pu anlo. Lapen de Keapat pu ta hala pu anlo. Balagok pu ta hala pu anlo. Amri anlo. Borgaon, lapen Kekaidong, Potagaon pu, lapen Amduba, lapen Tengralangso, lapen Khatumari, lapen Dalimbari, Chinai Nodi, lapen Keabat, Boramri, Khora Tisogaon, lapen Langterang gaon, la Plimplam gaon, Borgaon, lapen Suru Amli, la Radhagaon, Bogajamin, Kumraikwa, Masgaon, Amajong gaon, Bemterang gaon, Amtereng gaon, Gilapota gaon, Green gaon, lapen Lang Longku gaon, Hatigor, Dighol Pukhuri, Umsiro, lapen Mas Borpathar, lalo, lapen de Longre, dodunlo ladak, lapen de Tengralangso, hu ladak Tengralangso dodunlo ladak, Maisam, labang ilitum ladak, amalo. Kaita la itum border disputed aputhaksi, itum kedo kesung, kethak kesung, kaita kachibong chi, kachihuri ta dokok. Lasi laso aputhak abang alangli, itum la akehai, Prabhat Chandra Karo abang mathalo, di lapu abang chokche po itum kosonsi laso a-solution vanpo, kosonsi laso kepachok unpo, pachun unpo, aputhak matha pensi alangli mathalo, di labang itum keklem nangji abang ke, kenangsot pu pensi. Anke aru isi atovar langdamlo pulote lake itum la Digital India pu aputhak abang. Online nonke sakori punoi, lo charli atum punoi la online documents abangsi itum apply nangkok lasi. Karbi Anglong jongsi dovet pen alanglitum a-documents pilo pute labang ke isi keporhe avarsai ba sakori avarsai ta longpo. Bonsitame jongsi Nagaon district pen approach jongsi dual a-certificate krongdunlo pute isi ke reject dapo, reject loge loge alangliphan abang ke lapu ta chokche, lapu ta chokche, hanging dokokpo. Lahai aputhak mathasi alangli penang an aputhak mathadam pensi lahai aputhak ilitum aphan than pajirmi pen ilitum aphan kemesen avarsai nangpaklangji aphansi ilitum, alangli ilitum aphan nangbor-ipilo, lapen choro nangji alangli ilitum aphan lapu-an avarsai nangkepipon abang ke. Aru alangli dode sangse ameng jangje sitame laso aputhak itum kosonsi la Duar Amla arlo la kachibong sai pen itum mane ahokpet pen Karbi Anglong arlo lutlongpo pu pining chethe abang ke alangli nelitum aphan nangpilo. Asap sitame nangpilo. Lasi aru ning chethe, ilitum ta ning chethe nangpo je la 36 revenue village arat atum sitame aning chethe nangpo je itum arni sibak ke chunvekpo. Ta la prapjin pensi chunji pusi ning chethe nelitum abang mathalo, non la ni 10, ni 15 angbong si itum laso a-meeting dolo pute labang ke Chief Minister ta chini anlo, lapen itum Karbi Anglong Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang ta detail alam abang itum laso problem abang ke, ba laso poisa abang than-et. Amatsi halatum abang ta chinilo je labang ke alangtum kelongji a-right do lake pu alam. Lasi laso arong aputhak neli nangtum aphan pachini kangtung do, lake nangtum chini athai. Okay. Lapen laso channel kelang arat atum aphan ning kangsam kardom pajirlo, kardom. La ahokpet pen nangtum aphan dak nangpha alam thek lapu-an lo. Nelitum committee si senglo, inter state, inter district, lapen protection Border Protection Vigilance Committee isi itum seng, lasi laso committee along nelitum president akehai Prabhat Chandra Taro, EM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen working president abangke nelilo, lapen secretary abangke alangli Sarim Bey alangli dak ave, bonsitame lapen Dunmaipu alangli Lobo Saikia, lapen assistant secretary alangli Lokinath. Lasi nelitum nangtum aphan lamthe pachiniji alamthe ke lapu-an lo nelitum. Pini birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.